وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير نبي أرسله، أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang mulia, berlaku di tempat kita di hujung-hujung ini perkara yang tak pernah berlaku, iaitu banyaknya ore-ore hok duk mitok sedekoh, duk mitok. Kito tengok di pasar-pasar atau di nak, ore yang mudo, gagoh, sehat, banyok duk mitok ore. Telefon mitok ore tu, ore ni. Dan banyok jugo suami-suami hok yang tidak bekerjo. Bendo ni bendo yang tak bertanggungjawab. Mereka tak bertanggungjawab terhadap diri mereka sendiri. Sedih kito tengok ore-ore Isle tak rajin kerjo, tak rajin cari rezeki Allah Subhanahu wa Taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "La tahillul mas'alah." Tidak halal. Tidak halal mitok. Tak buleh kito nok mitok hok ore. إلا لثلاثة, melainke kerano tigo perkaro. Pertamo, لذي فقر مدقع, kerano sesok telajok, takdok nok make, mako hok tu buleh. ولذي غرم مفضع, ore hok tanggung besar. Contohnyo, duduk caro anok yatim atau ado anok yang ramai yang tak mampu nok tanggung, nok saro dan sebagainyo. ولذي دم موجع, dan yang tigo, kerano memperbaikikan di antaro duo ore yang timbul perbalahe. Takdok duit dan takdok harto untuk nok wi ore baik di antaro duo ore, mako ini pun tak apo jugo. Tigo ni sahajo hok yang buleh. Sebab tu dale Islam menggalok supayo kito kijo, cari rezeki untuk diri kito dan untuk keluargo, anok bini kito. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "ابدأ بنفسك," memulo cari rezeki untuk dirimu, "ثم بمن تعول," kemudie kepado mereko hok kamu saro. Keno cari harto, keno cari duit untuk kito sendiri dan untuk anok bini kito. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "ما أكل أحد طعاما قط خيرا." Takdok seore hok dio make satu makene lebih baik من عمل يده, daripado kijo letih penat dio sendiri. وكان نبي الله داود, dan adolah Nabi Daud alaihissalam, يأكل من عمل يده, dio make daripado usaho titik peluh dio sendiri. Kito sedih tengok. Tokse kijo. Kalu suami banyok mano, isteri-isteri mengadu kepado majlis agamo Islam, tak kiro di Jala, Naro, Taning, Segoro, ngadu tentang suami tak kijo, suami tak cari rezeki, suami tak saro. Anok ado duo, tigo, empat ore dan sebagainyo. Tak kijo. Inilah sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi telah, "لأن يأخذ أحدكم حبله," bahawo seore ambik tali untuk gi cari kayu api, "فيحتطب على ظهره." Dio bawok tali pagi-pagi, gi cari kayu api. فيبيع, dio jual, ويشتري, dan dio beli bare apo dio nok. خير, lebih baik, من أن يأتي رجلا يسأله, lebih baik daripado dio gi jupo denge mano-mano ore dio mitok, أعطاه أو منعه. Samo ado ore tu wi atau tidok wi. Lebih baik kito keno kijo. Banyoknyo ore-ore tak cari rezeki. Hari ni nok duk sedak, nok tunjuk kato mewoh. Dale keadae kito susah, kito susah. Takdok nok cari harto, takdok nok saro anok bini. Sedangke Allah Subhanahu wa Taala firman, "وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف." Dan atah bapok, ayoh yang direzekikan kepadanya anak, sara isteri mereka. Sara isteri mereka dan sara wi rezeki, makan, tempat tidur dan pakaian dan sebagainya. Buleh pahala. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Abu Sa'id gi tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, adakah pahala bare hok kita duk cari untuk anak isteri? قال, Nabi kata, "إنك لم تنفق." Sesungguhnya engkau tidak belanja dan engkau tak akan bayar نفقة تبتغي بها وجه الله. Engkau tidak belanja dan tak cari harta kerana Allah Subhanahu wa Taala, إلا أجرت عليه, melainkan akan diberi pahalakan atasnya. Hatta ma taj'aluh, sehingga bare hok mu jadikan, fi, pada, fiyyi imra'atik, sehingga bare hok mu buh dale mulut bini mu sekalipun. Pahalo besa, pahalo hok paling jadi fardu dan wajib di atas tiap-tiap ore. Sebab tu hukum wajib kito keno kerjo cari saro anak bini. Itu wajib. Doso. Tapi yo doso tak dok jadi hutang. Tapi doso kalu tak dok saro, buke banyok setiap hari. Sebab tu ado seore Hindun bin Utbah mari jupo nge Nabi sallallahu alaihi wasallam, qalat, dio mari jupo nge Nabi, dio berkato, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna Aba Sufyan, sesungguhnya Abu Sufyan ni, suami dio, rajulun syahih, seore yang kedekut kubik. Laisa yu'tini, dia tidak memberikan kepada aku, ma yakfini wa waladah. Tak cukup untuk aku dan bini aku dan anak aku. Illa ma akhudhu minhu sirra, melainkan bare aku ambik dia tak tahu." Nabi kato, qala, Nabi tu, "Khudhi, ambiklah. Khudhi bil ma'ruf, ambik hok maksum, hok sesuai." Maknonyo isteri buleh ambik duit suami tanpo minto. Kalaulah suami tidok saro untuk dio nok make hari ye sakni. Kerano wajib. Kerano bendo ni bendo wajib. Wal yunfiq dzu sa'atin min sa'atih. Hendaklah nafkah saro ore hok yang ado keluasan, ado harto, ado duit. Wa man qudira alaihi rizquh falyunfiq mimma atahullah. Dan hendaklah, kalaulah dio sakni itu disempitkan rezeki, sesak, maka dio infak, belanjo kepado bini dio, apo anak dio, dengan apo hok dio mampu. La yukallifullah, Tuhe tak suruh, illa ma ataha, melainkan bare hok Tuhe wi ke dio. Sayaj'alullah ba'da usrin yusra. Tuhe akan wi mudah selepah daripado susah. Ini Tuhe aja nok wi kito bertanggungjawab. Kerano banyok di hari ni nok bini, tapi tak se saro. Turut sunnah, kecek sunnah bini, tapi sunnah saro tak dok. Mano kito? Kito sebagai ore Isle keno bertanggungjawab. Peluh hok dok titik kito kerjo dapat pahalo. Illa ujirta bih, melainkan diberi pahalo ke dengannya. Sebab itulah kito sedih. Setengoh-setengoh sakni tu tak dok nok kerjo, nok mitok ore. Buat satu pongkan pulok. Hata budok-budok gi kerok situ, kerok sini. Mitok situ, mitok sini. Pok mok dok tido rumoh. Mano buleh? Mano buleh kito sedih umat Isle. Umat Isle. Kito nok wi ore-ore Isle sakni tu kayo. Nok wi ore Isle ni mewoh, nok wi ore Isle sakni tu ado harto. Sebab kito buleh belanjo pulok, kito buleh wi buat kemajue dan kito buleh tulung buat kebajike. Tu dale Isle. Dale Isle buke suruh ore sesak, tak dok. Sayyidina Ali karramallahu wajhah kato, "Lau kanal faqru insanan," kalu sesak keno di atah ore, "laqataltuh," aku nok bunuh. Kerano gapo? Sebab tak dok harto, curi hok ore. Kalu kok kapung, curi, kutik kerak ore dan sebagainyo. Kalu sesak-sesak, tak kerjo, ha, buko ku duit pulok. Lah ni duk merebok di merato tepak. Ku duit. Ku duit sakni tak dok nok make sebab tak kerjo. Ore Arab teruk pado rumoh kito lagi kalu kiro. Pade pase, tanoh, batu. Nok kito tane mano? Kalu yo berok tok tumbuh ore bagi. Rumoh kito ni kalu kito make putih gapo kalu berok tubik, lepah tu kito tumbuh. Tapi kito tok se kerjo. Tepi batah tanoh สงวน, tak dok gapo ni. Buleh kito nok buh sera, nok buh gapo. Kalu ore rajin kerjo cari rezeki pado Allah. Tapi kito tak dok nok kerjo. Banyok ore tok se kerjo. Sedangke Tuhe suruh hari Jumaat, Tuhe suruh kerjo. Fa idza qudiyatis shalah, apabilo sudoh semaye, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Lepah tu mung gilah di mano-mano merato tepak cari rezeki Allah. Jange duk cokoh nati Sayyidina Umar, koh maso Sayyidina Umar, Sayyidina Umar hambak. Ore duk sejik, tok gi kerjo, dio ambik tukak dio mari nok hacu, suruh hambak tubik. Sayyidina Umar kato, "As-sama la tumtiru dhahaba." Iaitu langit tidok menurunke huje mah. Keno gi kijo baru ado rezeki. Tapi banyok mano? Sebab tu kijo ni pahalo besar. Tapi kito tok tahu. Kito raso supo denge takdok buleh pahalo dok. Bini kito masuk, anok kito semuo saro sakni. Bilo Tuhe suruh, jadi bendo wajib. Bilo bendo wajib, mako buleh pahalo. Ma yuthabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Buleh pahalo di atah buat, disekso di atah tingga. Sebab tu, dio gini, doh usaholah. Buatlah apo sajo, cari rezeki yang halal. Jange kito cari rezeki yang haram. Cari caro, buatlah apo. Lah ni mudoh kijo gi situ, gi sini gapo. Kito tengok Tuhe sebut, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Ado di antaro ore Isle sakni tu hok dok gi kijo merato tepak. Sebab tulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, dinarun, 1 dinar. 1 dinar 100 kuk. Anfaqtahu fi sabilillah. Mung belanjo, baya belanjo untuk di jale Allah Subhanahu wa Taala. Wa dinarun, dan 1 dinar. Anfaqtahu fi raqabah. Mung belanjo untuk nok merdekoke hambo, ko maso hari tu. Wa dinarun anfaqta saddaqta bihi ala miskin. Dan 1 dinar mung sedekoh di atah miskin. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlik. Dan 1 dinar hok mung wi kepado anok mung atau bini mung. A'zamuha indallahi ajran. Lebih besar pahalo di sisi Allah, ma anfaqtahu ala ahlik, bare hok mung duk suap, hok mung duk belanjo kepado anok bini mung. Sebab tu, doh, kito duk tengok kok nak. Doh, mudo. Umur 20 lebih. 20 lebih. Tipu pulok. Buat surat majlih, kato majlih. Semuo. Mudo gagoh. Buleh kijo. Tapi dok, hidup mitok. Ore lain pun susoh supo kito jugo. Walaupun sekok duo kok. Sebab tu ado sebut, ore ado mitok ore ni. Ado sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato, ma naqasa malu abdin min sadaqah. Tak kure harto seore dari sedekoh. Wala zulima abdun mazlamah fasabar illa zadahullahu izza. Dan tak dok ore hok yang keno wak nyanyo, kemudie dizolim, dio sobar, melainke Tuhe tamboh mulio kepado dio. Hok akhir sekali, Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, wala fataha abdun baba mas'alah. Tak dok seore buko pitu dok mitok hok ore, illa fatahallahu alaihi baba faqrin. Melainke Tuhe buko di atah dio pitu sesok. Susoh ilal abad. Doh dok mitok ore yak budak, nanti susoh sapa ke mati. Sebab tu, nah, keno kijo, keno cari rezeki halal. Ya ayyuhan nas, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Tuhe suruh make daripado ado dale bumi sakni tu, iaitu hok halal tayyiba. Dan Tuhe sebut, huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Tuhe buat untuk kito belako bare dale muko bumi ni. Kito mari duk di atah dunio ni supo kito duk dale kebun. Piyo rajin wak gitu, tane situ, tane sini. Piyo nok nego, piyo nok gapo. Buleh belako. Pasalke bendo yang halal. Kito cari harto. Dan kito cari rezeki daripado Allah Subhanahu wa Taala. Wabtaghu min fadlillah. Hok Tuhe sebut, wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Dan hendaklah cari rezeki hok Tuhe wi kito. Jange duk ambik hok ore. Jange duk mitok hok ore. Mulio. Ore keno ado saksi, ado maruah. Doh mari mitok hok ore, tak dok maruah. Habih kito maruah. Letok di mano kito? Letok di mano? Kito sakni tu. Tubuh kito jadi ore jate hok mudo sihat. Sayo duk tengok Allah. Doh, mari mitok mano-mano. Mitok mano-mano. Mitok ore tu, mitok ore ni. Kalu hok tigo ore tadi tak dok masalah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, la tahillul mas'alah. Tak dok halal, tidak halal mitok illa li thalathah. Melainke tigo ore. Lidzi faqrin mudqa'. Ore hok sesok telajok, tak dok sungguh nok make. Mako hok tu kito keno wi kepado dio. Wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin. Masakin, ore sesok. Doh, ore sesok doh, tak dok masalah tu. Walidzi ghurmin mufdhi', dan ore hok tanggung sa ore panggil. Misalnyo ado anok yatim di bawoh dio, duk saro. Neh, make berah sebule apo guni, tak gok. Dio sendiri pun ado anok, supo denge sekoloh-sekoloh tahfiz dan sebagainyo. maka itu tak ada masalah. Yang tigonyo, walidzi damin muji'. Dzi damin muji', iaitu ore hok baloh. Tak dok roh nok wak lah nok wi baik ni. Keno nok gi cari tu cari, keno pakai duit dan sebagainyo. Maka itu pun buleh juga. Tengok. Kito tengok di hari ni. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد. الحمد لله حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير نبي أرسله، أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang mulia, kita janganlah terlupa doa kepada saudara-saudara kita di Palestin, hok yang diserangkan oleh Yahud, oleh orang Yahudi. Banyak mano mati hape-hape, dekat 20,000 dah, sakit berpuluh-puluh ribu. Nah, umat Islam semua di hari ni pakat tak leh wak gapo. Kerana gapo? Kerana lemah umat Islam. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Yushikul umam," hape umat-umat, "an tada'a alaikum," bahawa hurung di atas kamu, "kama tada'al akalatu ila qas'atiha." Supo ngan ore hurung tepak nok make sat ni. Ore pakat hurung umat Islam di akhir zame. Ikut demo nok wak gapo? Qalu, sahabat tanya, "Afa min qillatin nahnu yauma idzin?" Adakah kita banyak pada hari itu? Qala, Nabi kata, "Innakum kathir." Puak mung banyak. "Walakinnakum kagutsa'is sail." Supo ngan buih di laut, banyak saja. "Wa la yanzi'anna Allah min qulubi aduwikumur ru'ba." Tuhan cabut rasa gerung daripada seteru. "Wa la yaqdhifanna Allah," dan Tuhan akan capak, "fi qulubikum," dalam hati kamu, "al-wahna." Qalu, "Mal wahnu ya Rasulullah?" Mereka tanya, "Gapo wahnu ya Rasulullah?" Qala, "Hubbud dunya," saya dunia, "wa karahiyatul maut," dan takut mati. Sebab tu umat dah hinonyo, kita berdoa yang paling kurang. Dan sebentar lagi insya-Allah dalam rakaat yang kedua kita nak baca kunut nazilah pandok-pandok dah untuk puak kita wi tahu dulu. قال الله عز وجل ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود الذين قتلوا النساء والأطفال والشيوخ وكبار السن. اللهم اقتلهم والعنهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين في كل مكان، وفي فلسطين وفي غزة. اللهم انصر الإسلام في المرابطين في عسقلان. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم انصرهم على عدوهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.